Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni uthenga ochokera ku Patriotic Media Detective Agency Malawi, kapena kuti PAMDA Malawi. Iwowa akulankhula kunena kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino, a Professor Arthur Peter Mutharika, amalitenga dziko la Malawi ngati munda wawo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, timve kuti nchifukwa chani uthenga umenewu ukunena kuti a Peter Mutharika amalitenga dziko la Malawi ngati munda wawo. Ndipo chizolowezi Malawi timati mukamvera uthenga umenewu, musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mukumverayi ndi Patriotic Media Detective Agency, PAMDA Malawi. Ngati mwajikumva kalikonse, ndikuti paja kamene kachitika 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 kachitika. Dziko la Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko amuno mu Africa omwe ali ndi nzika zolimbikira kagwiridwe ka ntchito. Ife Amalawi timatamidwa kwambiri ndi anthu ochokera m'mayiko akunja kwa dziko lino komanso kunja kwa Africa kuti ndife anthu ochilimika kagwiridwe ka ntchito. Koma munayamba mwadzifunsako kapena munamvako wina akukufunsani kuti chifukwa chani dziko lanu lili ndi anthu olimbikira kugwira ntchito koma ndi losauka, ndipo pa inu nokha munafufuza zifukwa zake? Ife tili pano kukuwuzani chimodzimodzi kuti mudziwe chimene chimapangitsa kuti dziko lathuli lizikhalabe pamene lililipa mgulu la mayiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, komanso nzika zake zizikhala zokandabe mpaka lero chifukwa cha nkhanza za anthu ena osafunira dziko lawo zabwino. Mukumverayi ndi Patriotic Media Detective Agency, PAMDA Malawi. Vuto lalikulu limene limapangitsa kuti dziko lathu lino nzika zake zikhale zosaukirabe saukirabe ndi kamba kadyera ka atsogoleri amene timawavotera pakatha zaka 5 zilizonse. Amalawi ambiri sitiganiza kuona chitsogolo kuti kodi tipange chiyani mu zisankho zathu kuti zinthu zitisinthire m'manja athu, m'midzimu komanso ngati dziko. Chiyambireni cha ufulu wa multi-party democracy mdziko lathu lino, taona mapurezidenti osiyanasiyana monga a Bakili Muluzi, a Bingu Mutharika, a Joyce Banda, a Peter Mutharika, a Lazarus McCarthy Chakwera. Tasiyanitsa makhalidwe azitsogoleri amenewa, koma timafuna tinene kuti mu ulamuliro wa atsogoleri onsewa, ulamuliro umene Amalawi tidamva kuwawa kwambiri ndi ulamuliro wa a Peter Nkulumani Mutharika. Ankulumani ndi munthu khutukumve kwambiri, munthu wankhanza, pumbwa amene amatsogolera akuluakulu a chipani chake kumanamiza Amalawi, kumabera Amalawi, kumawazunza Amalawi, kumawapha Amalawi, kumawazembetsa ngakhale abale amene ali ndi khungu la chalubino, iyeyo osachitapo kanthu. Amutharika amaona ngati dziko lathuli ndi munda wawo. Ichi tizitsindika ndithu adzimva. Ngati sangakwanitse kudzimva popeza khutu lina lidachitika ogo, adzikhala ndi anthu amene adziwatanthauzira zimene ife tikulankhula kuti a Peter Mutharika ationetsa Malawi zowawa kamba kamabodza. Amangodziwa kulonjeza koma sadziwa kukwaniritsa lonjezo lawo. Amene mukutsutsa mutitsimikiza kuti Amutharika mulamuliro wawo wambuyo asanabwere Achakwera adanamiza nzika za dziko lino kuti afuna asinthe zinthu mdziko lathu lino kufika ngati mulingo wa Singapore, koma sizinachitike. Adanamiza anthu akumpoto kuti amangira bwalo la ndege komanso sukulu ya ukachenjede ya Mombera, koma sizinachitike. Sizinasiyire pompo, zambiri zedi ananamiza mdziko lino. Ankangoyika miyala ya maziko, palibe chimene adachita, chifukwa ndi munthu amene amachita ndale zamapropaganda, zamabodza komanso zaumbava. Posachedwa apa asankhidwanso ngati mtsogoleri wa dziko lino kutsatira zisankho zimene zinachitika pa 16 September, ndipo alumbiritsidwa masiku angapo apitawo. Koma chimene chadabwitsa dziko nchakuti akupanga ziganizo zombwambwana, ndipo pumbwa ameneyi masiku ake ngowerengeka. Akapitiriza khalidwe ili ndithudi adzichotsa yekha. Apita Mutharika ndi chipani chawo cha DPP akhala kunamiza Amalawi mu zinthu zambiri. Ulendo uno sanachisiyebe chonamiza Amalawicho, anakanamabe zaonekera pamene nthawi imene amakopa anthu kuti awavotere adanena zinthu zambiri, malonjezo abodza amene sangakwanitse. Mwachitsanzo, iwo eni apita Mutharika adauza mtundu wa Malawi, ndipo wina aliyense akudziwa kuti akuti akangosankhidwa pa 16 September, ndikuti kuyambira September maphunziro msukulu zonse akhala aulere osalipira. That's why ifeyo tikuna kuti kuyambira September sukulu izakhala yaulere up to secondary school. Mukumverayi ndi Patriotic Media Detective Agency pamuda Malawi. Kutsatiranso zomwe anayankhula yemwe timutchule pano kuti ndi Bangladesh, Samia Suleiman adauza mtundu wa Malawi kuti aliyense adzalandira matumba anayi a fetereza DPP ikangolowa mboma mu September. Kuyambira pa 16 adadi akuti program ya AIP tithetse, tiphike bwinobwino. Mukumvesa? Nyumba ina iliyonse izalandire matumba 4 a fetereza. Mukumverayi ndi Patriotic Media Detective Agency pamuda Malawi. Ngati mwajikumva kalikonse ndikuti paja kamene kachitika. Lero tili mu October. Funso nkumati, kodi zijanalonjezazi zatheka? Sukulu zaulere ana atsegulirawa ayamba? Nanga pano anthu amaliza kusosa minda kugalauza, komanso posachedwapo mvula iyamba kunyontha. Kodi anthu alandira fetereza waulere mu September? Kapena pali chilimbikitso kuti anthu alandiradi matumba anayi aulere ankanena aja? Apa pamene mudzadziwa kuti Peter Nkulumani Mutharika ndi pumbwa, mbava wabodza, ndithu khalidwe lake ndi omutsatira ake amchipani chake lingofanana ndi Satana mdierekezi, kupha, kuba komanso kuononga. Ngati sangapha alubino ndikuti amaba chuma cha boma, ngati sangabe chuma cha boma nditaononga zinthu, kumasamutsa malikulu amabungwe a boma kumapititsa ku Blantyre, zimene zipangitse kuti anthu akumpoto akhale ndi ndalama zambiri kuti azikafika ku Blantyre ngati akufuna masevisi m'mabungwe a boma amenewo. Uku ndiye kuononga. Tsono a APM ndithudi ndi ombwambwana amene muli pafupi auzeni kuti ulendo uno Malawi samunyantha bwino. Zoona mtsogoleri wa dziko akayime pamaso pa Malawi ndikualonjeza kuti kudzakhala maphunziro aulere posachedwapa, nkulengezanso kuti iyayi tiyamba January. Mukafika January akuwuzani kuti iyayi tudikira budget, budget ikapasa akuwuzani kuti iyayi ndalama palibe, masiku nkumapita. Apa pamene mudzadziwa kuti Amalawi tinapanga chibwana kwambiri, tadzibwezera kumbuyo ndi masitepesi ambiri kwambiri, ndipo mwa ichi tilira monong'oneza bondo chifukwa chovota ndi mkwiyo zibwana za dziko lino kamba kanjala. Lero na Malomba ndiuyu anabwera poyera kukudziwitsana Malawi kuti muyambe tsopano kumaweta mbuzi. Mtope wa mbuzi ndi amene muzikathira kumunda, ndowe za ng'ombe ndi zimene muzikathira mu soya, akutero kuchokera ku chipani cha DPP. Malo motipatsa fetereza uja anatilonjeza waulere matumba anayi, lero statement ija yasintha, zolankhula zawo zija zasintha, akuti tizigwiritsa ntchito manyowa a ndowe. Kodi ndi angati amene ali ndi ziweto m'makukapo? Pamene mudzadziwa kuti tidavotera khuluku amene angobwera kudzadya mabiliyoni ya nkhaninkhani, koma anamizira kuti afuna agule chimanga ku Zambia, pamene chonsecho mdziko muno alimi ena analima mamegafamu amapereka mtengo wotchipa, iwo wasankha okwera ku Zambia, osati chifukwa choti alimi wakukaniza kugulitsa ayi, koma kuti afuna apakule ndalama za boma. Chifukwa tikasiyanitsa mtengo umene akugula ku Zambia ndi umene anakagula alimi akonkuno kwathu, ukusiyana kutali. 1000 nkhaninkhani oti anakachitira zinthu zina mdziko lino. Nanga pa nkhani ya mayendedwe kuchoka ku Zambia kubwera kuno awononga ndalama zingati? Pamene mudzadziwa kuti tidachita chibwana ndipo takankhira apumbwa ku chipwete, chifukwa Mutharika mkulumani bwera kudzawononga, kudzadya chuma cha Malawi ndipo tichimina, chifukwa ndi zomwe tinasankha. Adati mafuta agalimoto adzapezeka gabwegabwe. Lero ponseponse mukuona chimfolo cha magalimoto amene akuyembekezera kumwetsera mafuta m'malo omwetsera mafuta. Izi zikutionetseratu kuti ulamuliro uwu ndithudi utimaliza, ndipo palibe chanzeru chimene achite kuti zinthu zisinthe mdziko lino. Katundu adakwerakwerabe, fetereza amene ankati adzatsitsa mtengo mbuyo lero pamene wakwererakwelera kuchoka pa 120,000 kufika pa 230,000. Pamene mudzadziwa kuti pumbwa Mutharika wafikanso mdziko lino, ndipo tiona zakuda Amalawi, chifukwa ndi zimene tinasankha. Ndikunena pano akuchita upo anomani Chisale, abeni Phiri, achimwemwe Chipungu ndi akuluakulu ena achipani motsogozedwa ndi Mutharika kuti achotse majenero ena akuchigawo chakumpoto komanso pakati kamba ka nkhani ya ndale, zinthu zimene zikutsutsana ndi malamulo aku usilikali komanso a dziko lino. Ngati mtsogoleri wa dziko sakuyenera kumachita tsankho la mtunduwu. Izi zimene Amalawi tinasankha, kulolera kuti apumbwa abwere adzationongere chuma mdziko lino. Izi zayambikazi mdziko muno tingolengezako kuti mudakalibe ndalama zakunja zokwanira zogulira fetereza, ndipo kukhalanso kovuta kuti dziko lino lipeze mankhwala kuchokera kunja kuti mzipatala zathu muzikhala mankhwala. Sukulu yaulere palibe chiyembekezo popeza abwera kale poyera enu ake, ndipo tidikire akuti Januwale yonso adzabweranso nkutiuza kuti sizitheka, tidikire kuti bajeti idutsekayi. Apa pamene mudzadziwa kuti pumbwa wafikanso, ndenanji wafika atakalamba, zochitika zake ndizikhala zapeyupeyu. Angatani munthu woti wafika kale zaka 85? Tizione chaka chino nzatonse kamba kazibwana mavotedwe ase. Pamuda Malawi, ngati mwajikumva kalikonse ndikuti paja kamene kachitika.